Nggak ada yang tahu. Iya. Saya aja lagi di rumah kan. Makan di sini. Jangan lupa like and subscribe. Halo guys, jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube channel Sinong Siung. Teman-teman, ini tadi mau trekking hujan lebat teman di Metro Lampung. Daun-daun nyampe di sini teman-teman. Hujan lebat, kemudian banyak angin. Nggak ada yang tahu. Iya. Saya aja lagi di rumah kan. Makan di sini. Towernya protol. Lah.